Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog thiab tsoom fan sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li hmo no kuv yuav muab ib zaj dab neeg no rau npe hais tias tub ntsuag thiab nkauj zaj. Nej sawv daws ho soj qab los mloog seb zaj dab neeg no nws ho hais mus pib li cas thiab xaus li cas. Zaj dab neeg no yog ib zaj uas muaj kev kawm nyob rau hauv no, es yog li los peb sib cog mloog thiab kuv los tseem yuav nrog nej kawm ua ke thiab ib tsoom mloog sawv daws. Zaj dab neeg no nws hais tias thaum ub nyob rau lub zej zog no mas muaj ob niam txiv. Nkawd yug tau ib tug tub xwb ces tom qab tus me tub no muaj hnub nyoog 12 xyoos, ces leej niam kuj tau tuag tso tus me tub no tseg. Nkawd ob txiv tub nyob ces nyob rau lub niag zej zog ntawd ces tsuas yog ua liaj ua teb noj xwb, cog nplej cog pob kws noj xwb. Kev khwv nyiaj tej kuj yeej nyuaj kawg tsis pom qab khwv nyiaj li cas. Los nkawd ob txiv tub no nkawd kuj ua yim neej nyob sib hlub, txiv kuj tsis yuav niam li lawm. Nyob los mus txog rau thaum tus tub no muaj hnub nyoog 18 xyoo, ces tus txiv ho tuag tso tus tub no tseg. Ces tshuav tus me tub no ib leeg ces thiaj muab tis npe hu ua me tub ntsuag no xwb. Tus me tub ntsuag no yog ib tug me neeg nquag nquag li, txawm ua liaj ua teb xwb los nws yeej khwv raws li lub zej lub zos. Txoj kev tshaib kev nqhis kuj tsis muaj, tiam sis txoj kev yuav khwv nyiaj khwv txiaj ces kuj tsis pom qab yuav mus khwv qhov twg, ces kuj lam ua neej nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos. Thaum nws muaj hnub nyoog 25 xyoos lawm, nws thiaj li tau mus tham tau tus txiv zos los yog peb hais tias tus nais npab ntawd ib tug ntxhais. Ces nkawd tau ua nkauj ua nraug ces ob tus txiv zos no, tus ntxhais los nyiam tub ntsuag, tub ntsuag los nyiam tus ntxhais no. Tab sis txiv zos tsis pub yuav vim qhov hais tias yog yuav lawm tub ntsoj tub ntsuag, yog tub plag tub pluag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj noj muaj haus. Ho txiv zej txiv zos no mas yog ib tug neeg muaj koob muaj npe thiab muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsiaj muaj txhu. Ces yeej txwv tuag nthi tsis pub yuav li, los tus ntxhais tseg tsis tau me tub ntsuag, tub ntsuag los tseg tsis tau tus ntxhais no. Ces thaum kawg tus txiv zej txiv zos no nws thiaj tau hais rau nws tus ntxhais hais tias, me ntxhais, kuv hais rau koj hais tias tub ntsoj tub ntsuag, tub plag tub pluag, tsis muaj niam muaj txiv yuav cob yuav qhia, koj saib xwb twb txaus lawm na, nws tus kheej xwb twb txaus lawm. Es hnub no koj tseem yuav qe muag nti mus nyob rau nws lub tsev, koj yuav txom nyem tiag tiag li. Yog koj niam wb hais koj npaum li no, yog wb xav kom koj tau lub neej zoo. Tiam sis yog koj tsis mloog wb hais tiag tiag mas kuv hais rau koj na, me ntxhais na, zaum no yog hais tias koj tseem mus yuav tub ntsuag tiag tiag ces kuv hais rau koj, koj niam wb yuav tsis muab nyuj phij tsab nees phij cuam, tsis muab dab tsi rau koj li ntag, koj mus tes dawb tes do xwb, koj txhob tu siab li na. Los vim txoj kev hlub ces nkawd tus ntxhais kuj hais tias, neb yog niam yog txiv, neb muab los kuv yuav, neb tsis muab los xij, tsuav tau tub ntsuag xwb ces kuv ua ib siab, kuv mam mus npaj, kuv mam mus khwv, es kuv tsis tu siab rau neb ua niam ua txiv. Ces thaum tus ntxhais hais li no ces ua rau txiv zos nkawd tag lus lauj, nkawd tsis muaj lus yuav hais li cas ntxiv. Ces nkawd hais tias, yog zoo li ntawd ces hais no rau koj na, mus lawm mas tsis txhob tuaj saib wb, tsis txhob tuaj xyuas wb li. Zoo los nyob, phem los nyob, tsis muaj noj tsis muaj haus los mus yoo li na, haus dej mus xwb na, hais koj tsis mloog lawm. Ces thaum zoo li ntawd thiaj li ua rau nkawd tus ntxhais xum yuav tub ntsuag. Ces thaum kawg tub ntsuag nkawd thiaj tau sib sau los ua ib cuab ib yim neej tiag. Tab sis txiv zej txiv zos nkawd yeej tsis phij cuam dab tsi li ntag, tsuas ua me ntsis kev cai hais tias nkawd sib yuav xwb. Ces tag li ntawd li na, nyiaj phij tsab tsoos phij cuam tsis muaj rau tub ntsuag nkawd los nkawd kuj tsis tu siab. Nkawd lam los nyob lub nyuag tsev vov nkeeb ua dog ua dig, los tub ntsuag kuj rau rau siab los ua liaj ua teb, ces txoj kev noj kev haus kuj nyob tau li lub teb lub chaw tiam sis txom txom nyem nyiaj txiag. Vim rau qhov hais tias yuav tau nyiaj mus yuav ntaub yuav xov los xaws ris xaws tsho hnav, yuav tau nyiaj mus yuav roj yuav ntsev coj los noj coj los taws thiab. Ces yog li ntawd tsis pom qab khwv nyiaj, ces ho muaj ib tug niag yawm laus nyob rau lawv lub zos ntawd mas, niag yawm laus no mas ho tsis muaj tub muaj ki li lawm. Nws nyob lub nyuag tsev khaub khaub hlab ces nws txom txom nyem ces neeg zej zog kuj tsis tshua hlub yawm laus thiab, tab sis mas tub ntsuag ces tub ntsuag tsis muaj leej twg, ces tub ntsuag kuj hlub hlub dab tsi tsis muaj los tub ntsuag kuj liam nqa qhov puav nyuag txhuv, qhov puav nyuag mov, qhov puav nyuag zaub, qhov puav nyuag roj nyuag ntsev pub rau yawm laus noj. Ces muaj ib hnub thaum ntawd mas nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm, tub ntsuag nkawd twb sib yuav tau 5 lub xyoos lawm, muaj ob tug me nyuam lawm. Ces tub ntsuag muaj 30 xyoo lawm na lub caij nyoog ntawd. Ces muaj ib hnub tub ntsuag txawm nqa tau ib qho nyuag zaub thiab nqa tau ib qho nyuag txhuv mus rau yawm laus noj. Ces txawm mus nrog yawm laus tham tham ces yawm laus txawm hais tias, Ab, me tub, kuv mas laus lawm tab sis koj hluas, kev noj kev haus kuv saib koj tsis txom nyem tiam sis mas koj txom nyem nyiaj txiag heev. Kuv lam qhia ib lub tswv yim rau koj, koj mus ua seb puas tau me ntsis nyiaj los yuav roj yuav ntsev rau koj nyab thiab ob tug me nyuam nej noj thiab nej hnav kom nej txhob txom txom nyem li kuv. Yog ho tau los ho nqa qhov puav tuaj pub rau kuv noj xwb, tam sim no kuv ua tsis tau lawm. Ces yawm laus thiaj hais tias, Nyob rau zej zog no hav zoov loj loj, kuv hais rau koj hais tias thaum kuv hluas na, mas kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam haus cawv toov laj. Mas yog li ntawd kuv qhia koj mus ua na cawv toov laj na. Ces yawm laus thiaj qhia hais tias, Koj mus nrhiav ib co av daj uas av nplaum na, mas koj mus muab cov av no khawb coj los tsoo mos mos, mas koj muab ntub dej rau mas koj muab puab kom nplaum nplaum ua ib thooj loj loj na. Ces koj mam mus rau tom hav zoov mas koj mus xyuas cov nim no toov laj uas nws txhawv ua ib re ib re ntawd na. Mas yog re nws twb txi cov txiv loj lawm los tsis zoo, re nws ho twb txi txiv ib nrab ntawd los tsis zoo, re tawg paj xwb los tsis zoo na. Koj mus xyuas no mas toov laj mas yeej txhawv ua ib re ib re ne yom. Koj mus xyuas cov thaum nws tab tom tseem ua paj thiab nrab paj nrab txiv na, cov txiv es luaj li ntiv tes rwg qab no xwb na, tseem mos tsawv ntawd ces koj nce mus rau saum saud ces koj mus txiav kiag ntawm tus qia rau nram cov uas yuav txi txiv na. Koj txhob txiav ze ze tus toov laj os, koj txiav rau nram ze cov txiv na na ces koj muab riam txiav kiag qhov ntawd kom tu nrho lauj no ces koj mam muab thooj av nplaum nplaum ntawd coj los puab kiag rau koj qhov hniav riam koj txiav es tus ko ntawd na, puab zoo zoo plhws zoo zoo raws tus kav kom txhob dim pas li na me tub na. Ces koj los tsev ib lub lim tiam na, ces koj mam mus ces koj nqa ib lub tog raj xyoob mus ces thooj av ntawd mas qhuav lawm os. Koj mus dawj thooj av qhuav ntawd tso rau hnab ces koj ho npaj ib thooj av uas ntub rau hauv koj hnab thiab. Ces koj dawj kiag thooj av ntawm ntawd tawm kiag lawm no ces thaum ntawd dim pa kiag mas cov dej yuav ntws si laim ntawm tus kav cov txiv ntawm ntawd na, koj txiav cov txiv pov tseg tshuav tus ko ntawd na, yuav ntws sai zim ntawd los ces koj muab lub raj cug kiag na. Ces lub raj cug cov kua ntawd cug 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 thaum twg koj ntsia nrog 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 lawm xwb ces koj muab rab riam yim kiag qhov qub ntawd pov tseg ces koj rov qab muab kiag ib qho av uas nplaum nplaum ntawd rov qab los nplauj kiag rau no na. Tiam sis mas koj mus ua no mas nco ntsoov na, thaum koj yuav mus ua li no mas tsis pub koj tso quav tsis pub koj tso zis li os me tub os. Yog koj ua li no, koj tso quav ces lwm hnub koj mus cug cov cawv toov laj no los haus ces tsw quav. Koj tso zis lawm ces koj mus ua cov cawv toov laj no los haus ces tsw zis no los. Mas caiv qhov no mas koj tsis pub tso quav tso zis, yuav tsum yog hais tias koj ua tas lauj, koj los mus tsev koj yuav tso quav tso zis koj mam tso. Ho koj yuav mus tod no ces koj tso quav tso zis zoo tom tsev no, koj mus ces tsis tso quav tsis tso zis li lawm no na. Ces koj ua li no ces koj cug, yog hais tias thaum twg koj cug li peb plaub tag kis ces thaum twg nrog nrog tsis tshua los lawm ces tag lawm na, tsob toov laj ntawd tag lawm ces koj ua li ntawd. Tiam sis mas yog koj ua muaj no ces koj yeej meem mus ncig cov hav toov laj ntau ntau ne, koj mus ncig ces koj mus ua li xya yim cuaj kaum tsob los tau li lauj. Ces koj mus cug tau ces koj muab nchuav rau ib lub raj xyoob ces koj mam nqa los ces koj mam nchuav rau lam hwj, ces koj mam coj mus muag. Ces thaum ntawd ces nyob ntawm koj muag tus nqi xwb mas, muag li koj muag tau. Ces thaum ntawd koj thiaj tau nyiaj. Mas cov cawv no yog koj caiv tau no mas, tos hais tias cawv toov laj no mas nws yeej muaj tso qab li cawv thiab ntag, nws muaj tus ntxhiab toov laj ntawd rau thiab nws muaj tus ntxhiab uas ib tso qab zeb txem txev nrog rau mas zoo zoo haus li na. Cov cawv toov laj no yog ua tau. Mas thaum kuv hluas kuv nyiam haus heev thiab kuv nyiam ua kawg tab sis mas thaum ntawd ces ho tsis muaj kev lag kev luam me me li no ces tsuas yog ua coj los rau yus haus hauv vaj hauv tsev xwb. Ces tam sim no kuv laus lawm ces kuv ua tsis tau ces kuv qhia koj. Ces thaum zoo li no ces kuj tsis pom qab khwv nyiaj qhov twg lawm lauj. Ces tub ntsuag thiaj li los mus khawb cov av no coj los tshau thiab muab ua li yawm laus hais ces tub ntsuag thiaj mus tom cov hav toov laj no ces tub ntsuag thiaj mus txiav li yawm laus hais ces ua tau ces qab tiag lawm ces tub ntsuag coj los muag ces neeg yuav tiag lauj. Ces tau nyiaj ces kuj tsis tau ntau ntau tab sis mas kuj tau txaus yuav roj yuav ntsev yuav roj av coj los taws yuav ris yuav tsho rau poj niam me nyuam hnav thiab kuj pub yawm laus noj thiab. Ces tub ntsuag ua tau ib xyoos li ntawd txwm nkaus ces muaj ib zaug ces tub ntsuag txawm mus txog ib lub niag pob tsuas, kuj tsis yog tsua loj loj tiam sis ua ib lub nyuag tsua, ua ib phab niag tsua ntawd ces txawm tos ib lub niag qhov dub nciab ntawd rau tod mas ntawm lub niag rooj qho mas yeej tuaj ntoo tuaj ub tuaj no fab hnyo ntawd yeej tsis mus xauj ze li, tsuas yog pom qhov siab saum no ces lub niag qhov dub nyo tod ces paub tias lub qhov tsua. Muaj ib tsob niag toov laj nyob tsis deb ntawd ces tub ntsuag mus txog ces cas txawm txhawv tab tom zoo ua ces tub ntsuag txawm nce saum tsob toov laj ces txawm mus txiav tes niag uas txiv toov laj ntawd tas ces txawm muab av puab li niaj zaus puab rau ces tub ntsuag txawm nqes los. Tau xya hnub ces tub ntsuag txawm rov qab mus ces tub ntsuag txawm mus muab dawj thooj av qhuav qhuav ntawd tawm ces cov kua txiv toov laj ntawd txawm ntws sai zim los ces tub ntsuag txawm cug na, thaum ntawd sawv ntxov tub ntsuag txawm cug ces cug na ua cas txawm hnov tham li loos li loos li loos hauv lub qhov tsua li neeg tham tuaj. Ces tub ntsuag nyob saud ces tub ntsuag npab lub qhov tsua ntawd muaj neeg thiab. Ces tub ntsuag txawm mloog mloog ces tham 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 na, ua cas tuaj na yog ib co muaj li rau xya leej, poj niam nrog txiv neej thiab ntag, hnav khaub ncaws zoo zoo li. Tuaj txog ntawm lub uas qhov tsua ntawd los pem toj no mas muaj ib lub pob zeb tiaj tiaj txij li uas neeg hauv siab. Ces lawv cov neeg lawv tuaj ntawd mas ib leeg nqa ib daim nplooj, ib leeg nqa ib daim nplooj. Ces tus nqa kiag daim nplooj tuaj tso kiag rau, tus tuaj txog tso kiag rau, ces tso daim nplooj ntawd, lawv tso nplooj tag nrho xwb mas lawv sawv kiag ua ib kab sab mas zaum ntua xwb ces sawv tsees ces plhis kiag ua ib tug npauj npaim no na. Zaum ntua sawv tsees xwb plhis kiag ua ib tug npauj npaim. Ces cov neeg ntawd txawm cia li ua li ntawd ces txawm cia li plhis ua tau ib pab npauj npaim ces ya mus lawm. Ces tub ntsuag pom qhov ntawd ces tub ntsuag txawm npab, cas cov no yog neeg los yog dab ne? Tawm hauv tuaj kuv saib yog neeg, ua cas zaum kiag ua li ntawd xwb plhis ua tus kab npauj npaim ya lawm. Kuv sim mus saib tom uas pob zeb tod seb nws tso dab tsi. Ces tub ntsuag txawm mus saib tom pob zeb tod na has, tso tau ib pawg niag nplooj xwb. Tub ntsuag txawm mus khaws tau ib daim niag coj los saib, yeej yog ib daim niag nplooj tiag tiag, nplooj ntoos xwb. Muab saib saib tas ces tub ntsuag txawm nqa ib daim niag coj los pov tom hauv paus toov laj no. Ces tub ntsuag txawm los tsev lawm. Nws txawm los tsev ces los txog tsev ces nws txawm los noj tshais tag ces nws los pw xav cov neeg ntawd npab yog dab tsi ne. Ces xav xav ces nws txawm tias, ib ntsis yuav tsaus ntuj no kuv rov qab mus nyob saud soj seb yog neeg los yog dab tiag ne. Ces ib me ntsis yuav tsaus ntuj li 3 moos ces tub ntsuag txawm rov qab mus nce tom tsob toov laj saud mus zaum saum cov niag nplooj toov laj saud ces Rov qab los los ya ib pab me npauj npaim mas tuav tis zawv los mus ib kab sab los mus ces los ya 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 los tsaws kiag hauv av sawv tseem ua kiag tus neeg lawm. Tsaws kiag hauv av sawv tseem rov qab ua tus neeg lawm. Ces thaum ntawd mas lawv tsis tos li lawm, koj tsaws kiag koj sawv kiag ua tus neeg ces ncaj nraim los tom pob zeb ces khaws kiag daim nplooj ces nqes kiag ntawd pais hauv lub qhov tsua lawm. Ces koj tsis tos kuv, kuv tsis tos koj, ces tus kawg nkaus ces tsaws kiag sawv tseem yog ib tug ntxhais. Ces ua cas nws mus txog ces nws mus nrhiav ces tsis pom nws daim nplooj lawm lauj. Ces lawv mus lawm ces lawv tsis tos nws ces nws cia li zaum tsaws ntawd ces nws cia li quaj ntag, quaj ntsuj ntshiv so kua muag tshuab ntswg plis ples ntawd ntag. Ces tub ntsuag thiaj xav xav ces tub ntsuag thiaj nqe saum tsob toov laj los ces tub ntsuag thiaj mus hais rau tias, Leej muam, koj nyob qhov twg cas koj ho tuaj nyob qhov no es koj ho quaj ua kua muag poob sib nrhav li ko yog vim li cas? Tus ntxhais ntawd nws thiaj hais tias, Peb yim neej peb ua neej nyob rau lub qhov tsua no, mas hais rau koj hais tias peb tuaj mus kav kiab kav khw nrhiav noj nrhiav haus mas peb ib leeg nqa ib tug yawm sij tuaj tso rau ntawm daim lag zeb no. Ces yog li ntawd tsis pom kuv tus yawm sij lawm ces kuv rov tsis tau mus rau hauv vaj hauv tsev ces kuv yuav ua neeg poob zos poob zoo nraum no li, pab tsis tau li na. Mas yog li ntawm ntawd kuv thiaj quaj qhov no ntag. Ces tub ntsuag txawm hais tias, Ab, yog li ntawd tus muam, es koj tus yawm sij no yog zoo li cas na, koj sim qhia kuv saib kuv pab puas tau. Ces tus ntxhais ntawd txawm hais tias, Ab, kuv qhia koj los ntshe xyov koj puas yuav pab tau los, rau qhov kuv muab saib tag koj niag zoo li ko xwb kuv twb nrhiav kawg lawm twb tsis pom, ntshe koj yuav pab tsis tau tus nus. Tub ntsuag tias, Ab, lam qhia mas, koj qhia rau kuv tsam ib pliag kuv ho muaj lub zoo laj lim tswv yim ho pab tau koj lauj tus me muam lauj. Ces nws thiaj qhia hais tias, Kuv tus yawm sij mas yog ib daim nplooj xwb na, tiam sis mas koj saib ne du lug, ntxim yog hais tias cua tshuab nyaj yuav tshuab ib thaj tsam no xwb, kuv twb nrhiav tag ib thaj tsam ncig no tsis pom li. Ces tub ntsuag txawm tias, Yog li kuv sim nrog koj nrhiav seb no. Ces tub ntsuag cav ua txoj xawb ib puag ncig ntawm ntawd ces xawb mus deb zus deb zus ces txog tom hauv paus toov laj na, daim niag nplooj tseem nyob tod thiab. Tub ntsuag txawm ya ntxiag mus khaws kiag tau daim nplooj, tub ntsuag txawm tias, Me muam, koj tus yawm sij puas yog tus no na? No ces tus ntxhais ntawd saib zoj, Ob, yog tiag, cas cua hlob luag muab kuv tus yawm sij tshuab pov puag tom ko. Tus nus, kuv zoo siab dhau lauj. Ya ntxiag los ces niag ntxhais ntawd txawm txais nkaus tus yawm sij ces khaws nkaus tub ntsuag. Ces nws txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ob, koj siab zoo ces ua no, koj puas xav mus saib peb tej vaj tej tsev los yog mus saib peb cov neeg nyob hauv mas? Yog koj mus no ces nrog kuv mus, mus tau ntag, kuv coj koj mus saib es mam xa koj rov qab. Ces thaum no tub ntsuag kuj xav xav ces tub ntsuag tias, Ab, mus kuj mus seb, yog hluas nkauj coj lawm ces mus. Tub ntsuag thiaj nrog tus hluas nkauj ntawd los mus, tab sis lawv tsev neeg hauv mas yog tsev neeg zaj no na. Tsev neeg zaj no no mas lawv ua neej nyob hauv ces lawv yeej nyob nroo ntws, muaj qaib muaj npua, muaj vaj muaj tsev, muaj niam muaj txiv, muaj neej muaj nus, muaj nyab muaj nus, muaj viv muaj ncaus nyob hauv thiab. Tus me ntxhais no yog ib tug me ntxhais uas tsis tau muaj txiv thiab no na. Ces tos nws hais li ntawd mas thaum tus ntxhais zaj no coj tub ntsuag nkawd nkag ces nkawd los mus ces tsis pom tej ntoo ntawd na, tsuas pom kev daj rhuv ces taug kev tawm pluas av tog ces cia li mus hauv ces los txog ntua ntawm lub qhov rooj ces ua kiag ib daim lag zeb thaiv kiag ntawd. Ces nws coj nws daim nplooj coj los lo kiag rau daim lag zeb ntawd mas daim lag zeb ntawd mas txav kiag na. Ces koj nkag kiag rau sab hauv lawm no ces koj tshem kiag daim nplooj ces daim lag zeb laug kiag los kaw. Ces mam mus hauv ntuj, lawv nyob lom zem xauv npo qaib npua quaj ntsuag kees khiav ntsuag kees. Mus txog ntua xwb ces niam zaj laug thiab txiv zaj laug nkawd txawm hais li no, Me ntxhais, koj mus es twb mus kav kiab kav khw koj tseem mus dab tsi ntev tag npaum li no koj mam los txog ntawm ko? Es yog li ntawd koj ho coj tau tus me tub no yog leej twg es koj ho coj los dab tsi hauv no? Ces tus me ntxhais zaj no nws thiaj tias, niam thiab txiv, hais rau neb, tus no yog ib tug neeg zoo. Kuv tus yawm sij ces peb mus tso qhov chaw peb niaj hnub mus tso, tiam sis los ces kuv cia li nrhiav tsis pom, ces nrhiav pem nrhiav nram tsis pom, kuv tsis tau kev los. Ces tseem zoo khov kuv ntsib tus me nus no. Ces tus me nus no nrog kuv nrhiav ces thiaj tau kuv tus yawm sij. Xav xav ces kuv thiaj muab nws coj nrog kuv los es wb thiaj los lig zog. Ces niam zaj laug nkawd kuj hais rau tub ntsuag hais tias, me tub, koj los no ne, hais li no, wb tus ntxhais no los tsis tau muaj txiv, tab sis yog koj nyiam no ces cia wb muab wb tus ntxhais no rau koj tso, koj yuav wb tus ntxhais no koj kuj nrog peb ua neej nyob hauv no xwb. Ces tub ntsuag muab xav txog lub neej nyob saum yaj ceeb no txom txom nyem, yus mus yuav tau txiv zos nkawd tus ntxhais los nkawd yeej tsis hlub tsis pab li. Ces yog li ntawd kuj muaj ob tug me nyuam lawm thiab, tab sis saib tus nkauj zaj no kuj zoo nkauj thiab ces tub ntsuag txawm tias, yog hais tias neb kam los yuav los yuav tiag. Ces niam zaj thiab txiv zaj nkawd thiaj hais rau tub ntsuag tias, yuav, tiam sis mas peb tsev neeg no yog ib tsev neeg zoo zoo, seb koj puas lees peb nqe lus no na. Yog koj lees tau peb nqe lus no mas koj thiaj nrog peb nyob tau. Ho yog koj lees tsis tau peb nqe lus no thiab nyob mus koj cia li ua lwm yam cuam tshuam rau peb nqe lus no ces ua thaum twg peb muab koj xa rov qab thaum ntawd os. Txawm yog peb tej tub tej ntxhais nyob no los tib yam li na, yog tus twg ua li ntawd ces peb yeej muab xa rov qab. Ntiab tawm li tsis pub nrog peb nyob vim rau qhov tias peb txoj cai peb teeb li no mas sawv daws thiaj sib haum xeeb thiab sib hlub. Ces tub ntsuag kuj hais tias, yog li ntawd ces neb kuj hais, hais seb yog yuav kom kuv ua li cas. Niam zaj thiab txiv zaj thiaj tau hais rau tub ntsuag tias muaj peb nqe xwb. Nqe ib, peb tsev neeg tsis nyiam sib cav sib ceg sib nrig sib ntaus na. Muaj dab tsi peb nyiam hais zoo zoo tham kom nkag siab xwb. Niam txiv tsis cem me tub me nyuam, me tub me nyuam tsis cem niam txiv li, mas peb hais lus zoo zoo xwb na, peb tsis sib cav sib ceg na. Koj yuav tsum lees nqe no tau. Nqe ob no mas, peb tsev neeg no mas peb tsis nyiam tus neeg tub sab li na. Piv txwv hais tias luag muaj ib rab koob ib tso xov, luag muab ua tsis tas, luag muab ua poob los xij, luag cia muab tso ntawm tej los koj tsis lam mus muab li na. Luag muaj ib qho nyiaj luag siv tsis tas, luag tso ntawm tej rooj los koj tsis lam mus muab li na. Luag muaj ib tug niam qaib niam npua los koj tsis lam mus nyiag li na. Mas txoj kev tub sab no mas peb ib tug ntseeg ib tug siab li os. Yog koj pom lawm ib chim nws nrhiav tsis pom los koj tsuas tias, ub, puas tas kuv pom zoo nkaus li kuv pom ib qho niag nyob qhov no na, koj mus xyuas ib puas yog. Tus neeg ntawd ya ntxiag mus xyuas yog ces khaws nkaus yog nws qhov. Ces peb cov khoom mas tsis xiam na. Nqe thib ob. Nqe thib peb no mas peb tsis nyiam tus neeg dag na. Hais qhov twg pheej dag, hais qhov twg pheej dag es ib qho los thov txim, ob qho thov txim mas peb tsis yuav li na. Yog leej twg dag lawm ces peb kawg ntiab tawm li xwb. Tus twg tub sab lawm peb ntiab tawm xwb. Tus twg cem neeg, ntaus neeg, ncaws neeg, peb laij tawm xwb, peb tsis pub nrog peb tsev neeg no nyob mas. Peb nyob ib tsev neeg koj saib, muaj niam muaj txiv, muaj tub muaj ntxhais, muaj tub muaj nyab li no los peb yeej nyob tau sib hlub. Txawm yog hais tias tub nyab mus nqaum paj nqaum nruas nrhiav noj nrhiav haus los yeej mus nrhiav los kom txaus yug rau niam rau txiv thiab cov nyob tom tsev no. Cov nyob tom tsev no, nws nyob tom tsev no tsis yog nws pw ntxeev qaj ntxeev qau na. Nws yuav tsum ua hauj lwm pub qaib pub npua li hauj lwm hauv vaj hauv tsev, txhawm rau cov mus lawm es nws mus khwv sab nraud lawm los cov nyob hauv no yus yuav tau pab hauv vaj hauv tsev. Mas peb tsis xam khib li na. Yog li no lawm no mas peb tsev neeg thiaj sib hlub thiab peb thiaj nyob tau ua pab ua pawg ua npoj ntws thiaj sib hlub li no. Ces koj seb koj lees puas tau peb nqe lus no, yog koj lees tau ces me tub tsis nyuaj li tiag, cia peb tus ntxhais no yuav koj xwb tiag. Ces tub ntsuag muab xav xav lub neej nyob saum yaj ceeb no txom txom nyem ces tub ntsuag kuj tias, yog li ua li los ua li lauj, yuav los yuav ces kuv lees kuv tsis xyaum cem neeg yuav tsis sib nrig sib ntaus, tsis tub sab tub nyiag thiab yuav tsis dag leej twg li ntag. Ces muab tub ntsuag tsa tes tas ces ua ntawd tag nrho xwb ces niam huab tais zaj txiv huab tais zaj tias neb los lig lawm me ntxhais, mus rau mov rau vauv neb noj, tso coj vauv mus da dej, yuav mus kho chaw mus pw, hnub puav no mam li ua plig rau neb. Ces tus ntxhais mus rau zaub rau mov rau nkawd noj, sawv daws noj luag ntxhi tag ces mus da dej tshawb khaub ncaws rau tub ntsuag hloov tag ces tus ntxhais mus kho tau txaj tau chaw ces los tuav tub ntsuag tes tias mus koj txiv, kho tau chaw lawm mus wb mus pw lauj. Nkawd mus pw ces muab koj npab rau kuv ncoo kuv npab rau koj ncoo, koj ceg khom kuv kuv ceg khom koj ces muaj kev sib hlub. Ces yog li ntawd tub ntsuag kuj nrog lawv ua neej nyob thiab ces niam zaj txiv zaj kuj tau hais rau tub ntsuag tias me vauv os, koj los tshiab tshiab mas hais rau koj na, koj yuav tau caiv peb lub xyoo mas koj tsis tau nrog lawv mus nqaum paj nqaum nruas, vim wb tsis tau muab tus yawm sij rau koj mas koj tawm sab nraud tsis tau ces koj yuav nyob hauv tsev nrog koj txiv wb pub qaib pub npua thiab ua zaub ua mov ua hmo tos lawv xwb. Ces lawv cov mus no lawv mus khwv sab nraud los khwv los cawm rau peb xwb os mog. Tej hnub ces tus ntxhais yuav nrog tej nyab tej nus tej viv ncaus mus, tej hnub ces lawv mus tus ntxhais yuav nyob. Ces yog li ntawd hais li ntawd rau koj, koj ua siab loj koj yuav tsis tau tawm rooj li os. Ces tub ntsuag kuj ua ib siab nyob, tej hnub ces tub ntsuag poj niam kuj nrog tej nyab tej nus lawv mus li mus kiab mus khw ces lawv kuj mus yuav tau nyuag khoom noj khoom haus txiv hmab txiv ntoo los. Ces yog li ntawd kuj mam coj los ua rau sawv daws noj, ho lawv nyob hauv tsev los tub ntsuag kuj nquag ua hmo tos lawv pub qaib pub npua thiab npaj dej npaj taws hauv vaj hauv tsev tos lawv. Ces ua li ntawd tau ib xyoos ces tub ntsuag thiab nkauj zaj nkawd muaj ib tug me tub thiab lauj. Ces thaum muaj ib tug me tub lawm ces lawv cov mus nqaum paj nqaum nruas mus nrhiav noj nrhiav haus ces lawv kuj mus ces lawv kuj mus lawm. Tej hnub ces tub ntsuag poj niam kuj nrog lawv mus, tej hnub tub ntsuag poj niam kuj tsis mus, ces ho nyob. Ces ua rau tub ntsuag nyob hauv tsev ntev ntev ces kho kho siab rau qhov yus tsis tau kev mus ntug muag qhov twg. Hauv yeej tshav ntuj nrig tiag tiam sis mas koj tsis tau kev tawm sab nraud ces koj tsis pom lwm qhov li, koj tsuas pom hauv xwb. Ces nyob muaj ib hnub ces tub ntsuag txawm tsis nco qab lawm, tub ntsuag poj niam txawm nrog cov nyab cov nus mus nqaum paj nqaum nruas mus nrhiav noj nrhiav haus lawm ces niag me nyuam tub ntawd quaj quaj ua kua muag kua ntswg hlauv leg lauj. Tub ntsuag ntim dej rau los tsis haus, muab txiv rau los tsis noj, tub ntsuag muab nqa los tsis ntsiag, muab ris nraum nraub qaum los tsis ntsiag, ua li cas los tsis ntsiag no lauj. Ces tub ntsuag tsis nco qab lawm na, ces tub ntsuag txawm muab niag me nyuam txo los zaum ces niag me nyuam quaj quaj nyo nruj nris ces tub ntsuag txawm hais rau niag me nyuam tias, Me tub ntxawg, txhob quaj quaj, niam los lawm, niam los lawm no na. Ces qhov no yog tub ntsuag dag niag me nyuam na, ces niag me nyuam sawv tsees no xam ntsig lees no ces niag me nyuam ntsiag kiag thiab ntag. Ces niam tais zaum ntawd xaws xaws paj ntaub ces niam tais tias, Vauv, es tub niam twb los ntag, cas lawv los sai luaj? Ces thaum no tub ntsuag kuj tias, Niam, tsis tau los, twb yog niag tub quaj quaj es kuv dag li ntawd kom tub ntsiag xwb no. Ces niam tais tias, Vauv lauj, koj twb lees lus tas tsa tes tas koj tias koj yuav tsis dag no ces cov lus no yog koj dag lawm lauj me vauv. Ntshe koj yuav nrog peb nyob tsis tau na. Kuv ua niam, kuv hais ncaj rau koj, yeej hais rau koj tias peb tsis nyiam tus neeg dag, koj dag dab tsi? Ces tub ntsuag kuj tias, Ob, niam laus, muaj tseeb tiag, kuv yeej tau tsa tes lees lus lawm tiam sis ib sij huam ua cas kuv txawm siv mus hais tau lawm ces kuv lees txhaum lauj niam lauj. Ces niam zaj laug hais tias, Yog zoo li koj txhob yog yuav wb tus ntxhais ces sau nra tam sim no rau koj, koj mus li os. Xa koj tawm koj rov qab mus koj zej koj zos, koj teb koj chaw nyob qhov twg koj mus. Tiam sis mas koj ho yuav wb tus ntxhais twb los nrog wb tus ntxhais ua neej muaj ib tug tub no thiab nyob tau ob xyoos no lawm ces me vauv, hais no rau koj, yuav mus los cia ib ntsis tus ntxhais los es muab qhov nyuag lus no tham qhia nws kom nws txhob chim rau koj txiv wb tso, mam mus rau qhov peb mas peb tsis xav sib cav sib ceg na. Ces niam tais thiab tus vauv tsuas sib tham li no ces ib me chim ces lawv rov qab los du daws li niaj hmo, los tus nqa dab tsi los muaj, tus nqa zaub, tus nqa dib nqa taub, tus nqa nqaij nqa txiv hmab txiv ntoo los muaj lauj. Ces lawv los txog ntua xwb ces niam zaj laug hais rau tub ntsuag poj niam tus nkauj zag no tias, Me ntxhais na, hais rau koj, koj yeej paub peb tsev neeg no zoo. Peb yeej hais tias tsis pub sib cav sib ceg, tsis pub tub sab tub nyiag thiab tsis pub dag no mas hnub no vauv dag lawm ces ntshe koj yuav tau muab vauv xa rov qab. Ces ua rau tus ntxhais quaj mas tus ntxhais thiaj li hais tias, Koj txiv, es niam hais li muaj tiag los? Tub ntsuag hais tias, Kuv yeej tau tsa tes lawm koj niam, kuv qhia rau koj tias muaj tiag tiag. Twb yog tub na, tub quaj quaj kuv ntxias li cas los tsis ntsiag, muab mov rau tsis noj, muab dej tsis haus, muab nqa los ncho tsis ntsiag, muab ris los tsis ntsiag. Ces kuv muab tso zaum ces nws quaj nyo nruj nris no ces kuv txawm hais ib nyuag lo hais tias, Au, me ntxawg, txhob quaj quaj, niam los lawm, niam los lawm no ces nws sawv tsees los xam no ces nws cia li ntsiag ces niam thiaj nug kuv ces kuv hais tias yog kuv dag kom me tub ntsiag no ces niam hais tias, Yog li ntawd mas kuv nrog nej nyob tsis tau, txhaum nej txoj cai lawm. Ces yog hais tias kuv txhob yog niam tus vauv ces niam yeej sau nra tsis tos nej los li. Tab sis mas phem zoo los kuv twb los yuav koj lawm es cia nej los tso niam hais no ces qhov no muaj tiag na, me koj niam, kuv tsis dag koj, yeej sib hlub kawg los hnub no txoj cai yog txoj cai ces seb koj yuav hais li cas. Ces tus me nkauj zag no quaj ua kua muag ntwm sim thiab nws tau hais rau tub ntsuag tias, Koj txiv, txoj cai yog txoj cai, peb tsev neeg tsis nyiam tus neeg dag, tus neeg sib cav sib ceg, tus neeg tub sab ces txawm yog wb ua niam txiv los ntshe hnub no koj yuav tau mus mog, es yuav tau tso kuv tseg thiab me tub wb tseg es koj tuaj qhov twg ces koj rov qhov ntawd, tab sis kuv yuav xa koj kom mus txog qhov qub chaw koj mam mus na koj txiv. Ces nws so kua muag kiag tag nrho ces nws thiaj ya ntxiag mus ces ploj ntais lawm ib pliag los ces nqa kiag tau ib hnab txij nkaus li qaum hauv caug no pav zoo zoo thiab tij hlua huv si nqa los txawb kiag ntawm tub ntsuag xub ntiag ces hais rau tub ntsuag tias, Koj txiv, wb ua niam txiv txij nkawm ib zaug kuv tsis muaj dab tsi. Kuv muab qhov khoom no rau koj coj mus chiv koj lub neej, koj txhob nco txog kuv lawm mog. Mus ces yog hais tias lub qhov rooj no tsis yog muaj neeg qhib ces koj tuaj tsis tau, thiab koj dag li no lawm ces koj tuaj tsis tau li los qhia rau koj. Tab sis kuv yuav coj koj mus kom txog qhov chaw koj mam mus. Ces tsaws kiag hnab niag ntawd rau tub ntsuag ris ces tus nkauj zag muab tub ntsuag xa kiag rov tom ncauj ke tawm plaws txog rau nraum rooj qhov tsua no. Ces tus nkauj zag khawm nkaus tub ntsuag rau hauv lub xub ntiag thiab quaj ncia dhev hais tias, Me koj txiv, mus zoo koj. Zaum no koj txhob nco txog kuv lawm, koj txhob tuaj nyob qhov no tos kuv, tos los koj tsis pom li lawm na, koj tsis pom peb li lawm. Hais li ntawd rau koj xwb, es kav tsij mus seb koj tuaj qhov twg tuaj ces koj rov qab qhov ntawd mus. Ces tub ntsuag tuaj lawm tau ob xyoos ces thaum no ces tub ntsuag poj niam ces niag ntxhais nom ntxhais tswv nyob hauv tsev xwb tsis paub ua liaj ua teb noj ces muab tej qoob tej loo kheej noj tas ces mus thov pem niam tais yawm txiv dab laug lawv ces txiv zej txiv zos lawv ces cem nws ces tu tu siab nws thiaj xav hais tias, Ab, ntshe yog yus tsis mloog yus niam yus txiv hais, yus yuav niag tub ntsoj tub ntsuag tub plag tub pluag es nws mus lawm es xyov nws kwv nws ob yaj txha dua qhov twg, nws mus ciaj los mus tuag los nws mus caum lwm leej lwm tus lawm li es tso yus tseg no tsis los li tau ob xyoos no ces lub niag tsev khaub hlab tas lawm thiab ces ntshe zaum no muaj neeg yuav yus no los ua siab mus ua yus lub neej tom ntej es txhob tos lawm lauj no lauj. Poj niam xav tau li ntawd lawm lauj. Ces yog li ntawd poj niam twb tsis nco qab tub ntsuag lawm. Ces tub ntsuag los txog nraum lub niag hauv paus toov laj no ces niag nkauj zag rov qab lawm ces ua cas tib pliag ces ntsia lub niag qhov tsua tod ces nroj rov qab ntxoov nyos li qhov qub. Ces tub ntsuag mam hais tias, Cov niag hauv no dab tsi ne, hnyav tag npaum no es poj niam no hais tias kom yus muab ris mus es mam mus npaj yus lub neej no sim muab qheb saib seb. Tub ntsuag txawm muab daws lub ncauj hnab saib ntuj, ntim tau ib co niag qhiav daj xwb. Ces tub ntsuag txawm xav tias ntuj, tej niag qhiav daj no es saum yaj ceeb no ntau li ntau. Poj niam no es ruam luaj, yus ua niam txiv es twb ib zaug los sib hlub es twb hais tias kom yus los npaj yus lub neej no es tseem ua li no rau yus xwb ces ntshe muab nws nchuav ib nrab no pov tseg ntawm nws hauv paus toov laj no, lam ris ib nrab xwb no na. Ces tub ntsuag muab ib half los yog ib nrab ntawd nchuav rau hauv paus toov laj ces tsawg zog lawm ces ris ib ntav hnab ces tub ntsuag mam nkag nkag los txog tsev ces twb tsaus ntuj nyem nyos ces tub ntsuag mam los ces lub niag tsev tseem nyob tiam sis khaub khaub hlab. Poj niam ruam ruam ces tej phab ntsa pob los tsis txawj mus phua ncau los pav ho tsev to lawm ces qhov twg nag tsis xau ces poj niam txav rau qhov ntawd xwb. Lub niag tsev twb yuav vau. Tub ntsuag mam los khob qhov rooj ces niag poj niam, Twg twg ne, tsam no twb tsaus ntuj tseem khob qhov rooj? Tub ntsuag tias, Qheb qhov rooj, kuv los lawm. Poj niam mam mus qheb qhov rooj cas yog tub ntsuag mas poj niam mas cem tub ntsuag tsis cem. Niag ntsej muag tub ntsoj tub ntsuag tub plag tub pluag niag tub ruag tub u, koj kwv koj ob yaj txha mus lawm tau ib niaj ob xyoos no es koj mus tuag rau ceg ntuj ceg teb twg tsam no tseem rov tus niag khaub hlab hnyo li ko rov los. Koj txhob rov los na, zaum no koj rov los tim thaud na kuv tsis mloog kuv niam kuv txiv lawv hais, kuv lub neej thiaj txom nyem tag npaum li no. Mas hnub no na, koj txawm los los kuv tsis yuav koj lawm, tim thaud kuv tsis mloog kuv txiv lawv hais. Tam sim no kuv rov los nyob nram no los txom nyem, kuv mus pem kuv niam kuv txiv lawv los lawv cem kuv mas kuv tsis paub nyob mas kuv twb yuav npaj mus ua dua lub neej tshiab es koj tseem los dab tsi, koj tseem kwv koj ob yaj txha los dab tsi no? Ces tub ntsuag tias, Koj niam, mus zaum hauv tsev kuv mam tham. Los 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 mas, tiam sis mas kuv yeej tsis yuav koj li lawm no na. Mas peb ua neej nyob mas thaum yog koj tsis muaj ib qho zoo rau mas txawm yog poj niam los poj niam yeej tsis xav yuav yus li. Ces tub ntsuag mam mus txog hauv tsev mus xyu xyu ces ob nyuag me nyuam nqa tau tshob dej los rau tub ntsuag haus tag ces tub ntsuag thiaj tham li qhov tub ntsuag mus tag ces nws cem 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 tub ntsuag tias, Zoo li koj, koj twb mus yuav tus tod, twb muaj ib tug me nyuam cas koj tsis tuag twj ywm tod, koj tseem rov los dab tsi thiab? Yog li ko mas koj tsis yog ib tug neeg npam neeg khaus ntag, thiaj li txom nyem li koj thiaj ua ntsoj ua ntsuag laus li koj tiag. Ces cem cem li ntawd ces tub ntsuag kuj tias, Koj niam, zaum no los ces kuv mam los hlub koj, thov koj txhob mus los. Poj niam yeej tsis nyob li ntag, poj niam yuav mus xwb ntag. Poj niam tias, Koj tseem ris ib niag ntav hnab dab tsi? Tub ntsuag tias, Xyov, kuv muab qheb xyuas zoo nkaus khiav daj xwb koj niam, xyov nws, kuv tus poj niam tod nws muab rau kuv hais tias kom coj los npaj kuv lub neej no, kuv muab qheb yog khiav daj xwb, koj mus qheb saib dab tsi. Poj niam ya ntxiag mus qheb kiag lub ncauj hnab thuav zoj saib, Ntuj, khiav daj qhov twg? Kub li kub xwb lauj, ncau ceg nyas hauv. Poj niam ya ntxiag los ces thaum ntawd pom kub lawm lauj puas yog, ya ntxiag los khawm nkaus tub ntsuag, Koj txiv, tsis yog khiav daj yog kub lauj, tog nws hais tias nws muab rau koj los tsim koj lub neej tiag los txhawb koj lub neej no, koj mus xyuas saib. Tub ntsuag ya ntxiag mus xyuas, Ntuj, kub tiag tiag lauj no ces thaum ntawd poj niam pom muaj kub lawm yog. Poj niam mas, Koj txiv lauj, hais mas hais li ntawd koj txhob thwm kuv cov lus na. Wb sib hlub wb mam li los khwv tau cov kub no ces wb mam li ua vaj ua tsev mam yuav tsiaj yuav txhuv los tu xwb ntag. Yog li ntawd kuv mam pab koj thiab. Ntshe koj tshaib plab heev pob koj txiv, tshaib plab heev lawm no ces uas kuv rhaub dej koj da tso, ntshe koj mus ntev no ntshe tsam koj muaj tuv muaj zuam heev, muaj mub. Ces mus rhaub dej zoj zeeg lawm ces rau tub ntsuag da ces mam los ua mov zoj zeeg rau tub ntsuag noj ces mam mus pua chaw ces, Pais koj txiv mus pw, koj ncaim kuv lawm tau ib niaj ob xyoos no kuv nco koj dhau heev lawm, kav tsij mus nrog kuv pw ntag. Coj tub ntsuag mus hauv txaj nkawd mus pw ces tub ntsuag thiaj tias, Ob, koj niam khuv xim kawg, nws muab ib hnab hos, tiam sis los txog tom uas lub hauv paus toov laj ces kuv muab qhib xyuas ces khiav daj xwb tiag. Ces kuv txawm muab ib nrab no nchuav rau tom lub hauv paus toov laj ces kuv ris los. Yog kuv paub hais tias yog kub li no mas kuv ris los kom txog tsev ces koj niam, Wb ces nplua nuj li ntag. Tab sis ua li no koj niam, tag kis tso, sawv ntxov wb mam li rov qab mus xyuas seb yog tseem nyob ces nqa los ntag na. Txawm yog khiav daj xwb los nqa los li no na. Tag kis nkawd mam cuab tib ntxo mus txog tom hauv paus toov laj pawg du lug, tsis muaj dab tsi li lawm. Ces tub ntsuag thiaj tias, Koj niam, ntshe yus hmoov tsis txog, tsuas tau li no xwb, luag yeej muab ntau rau yus los yus tsis yuav ces yus thiaj yuav ib nta hnab no ces tau ntau lawm mas coj mus pauv nyiaj yuav tsiaj yuav txhu los tu. Ces nkawd thiaj coj mus pauv nyiaj ces yuav tsiaj yuav txhu coj los tu. Ces tub ntsuag thiaj muab tub ntsuag poj niam thiab ob tug me tub rub los zaum ua ke. Tub ntsuag thiaj tham hais tias, Txoj kev ua neej nyob ntshe peb yuav tau kawm li tsev neeg zaj no, peb ua neej thiaj nce qeb thiaj sib hlub. Lawv tsev neeg mas lawv muaj peb nqe lus lawv tsis ua. Ib, tsis pub sib cav sib ceg, niam cem txiv txiv cem niam, cem me tub me nyuam me tub me nyuam cem niam cem txiv, los yog sib nrig sib ntaus na. Qhov no mas tsis pub hais tsis pub ua li, tsis haum qhov twg rub kiag los ces tham qhov lus zoo xwb, pauv ces pauv xwb. Tsis pub nthe, tsis pub ncaws rooj ncaws tog, tsis pub ncaws lauj kaub tais diav hmlos li na. Ob tug no mas lawv tsis pub tub sab li na koj niam na. Txawm yog hais tias kuv qhov nyiaj kiag, kuv siv tsis tas kuv cia li muab tso ntawm tej rooj ntawm ntawd los ob tug me nyuam neb pom los neb yeej tsis lam muab. Koj ua niam pom los koj yeej tsis lam muab, ib ntsis kuv nco txog kuv mus xyuas tseem nyob. Nej li los kuv tsis kov li na. Ho qhov khaws cia ces khaws cia lawm, qhov no mas yog qhov hais tias mus qee luag nyiaj luag kub, ces luag li sab nraud mas haj yam na. Yog yus tsev neeg es me tub me nyuam los nyiag niam nyiag txiv ces ua rau yus tsis muaj kev sib ntseeg siab lawm ces thaum khoom ploj ces tej zaum yog yus cov niag nyiag los koj muab liam rau luag cov sab nraud, tej zaum ho yog cov sab nraud nyiag los yus muab liam rau yus cov hauv tsev ces tsis sib haum ne, muaj kev ntxheb kev ntxhov. Ho nqe peb mas lawv tsis pub hais lus dag li lawm. Lo lus dag ces tsis pub hais li. Kawg qhov hais tias kuv tus me tub quaj quaj na, ntxias li cas tsis ntsiag es kuv hais tib lo dag kuv tus me tub tias, O, me ntxawg txhob quaj, niam los lawm, niam los lawm no xwb na. Tiam sis nws niam tsis tau los na, kuv dag kom kuv tus me nyuam ntawd ntsiag xwb na. Ces kuv dag li no xwb ces lawv thiaj muab kuv ntiab los lawm. Mas yog li ntawd mas peb yuav tsum khaws peb nqe lus no los tuav hauv peb yim neej, txhob sib ceg, txhob tub sab, txhob dag li. Tsis hais tias kuv dag nej, nej dag kuv, los yog kuv dag kuv tus kheej los tsis pub ua li na. Ces niag niam hais tias, Koj dag koj tus kheej yog dag li cas? Txiv tias, Dag li cas? Dag li no los mas koj niam. Piv txwv muaj ib pawg khaub ncaws na. Kuv hais tias, Ub, khaub ncaws ntau, ces tag kis mas kuv mus ntxhua khaub ncaws. Tag kis kuv sawv los ces khwv li muaj ntsis nkees ces nag hmo kuv twb hais tias kuv mus ntxhua khaub ncaws no, kuv twb hais rau nej tas os. Xav xav ces kuv cia li nkees no ces kav liam los tsis mus los, lwm hnub tso no ces qhov ntawd yog kuv dag kuv ntag, es tseem yuav dag li cas? Dag li no xwb las. Ces o, thaum no ces lawv sib tham li no to taub ces lawv muab qhov no coj los tswj tub ntsuag lawv lub neej ua li zaj laug lawv tsev neeg. Tsis sib ceg, koj tsis nyiag kuv, kuv tsis nyiag koj. Txawm yog tub ntsuag ib leeg mus ua liaj xwb los tub ntsuag yeej ua kom txaus li tub ntsuag tsev neeg no. Tub ntsuag poj niam txawm mus tu nyuj tu twm tu qaib tu npua, nws ib leeg mus tu xwb los nws yeej tu los muag kom tau nyiaj los rau tub ntsuag lawv tsev neeg. Tub ntsuag ob tug me tub no mus kawm txuj kawm ci los nws yeej rau siab mus kawm kom tau txuj tau ci coj los pab rau nws niam nws txiv nws tsev neeg. Ces yog li no ces lawv ua li no ces txoj kev zoo no cia li pab lawv tiag lauj. Tus mus ua qoob ua loo los tau qoob tau loo, tus tu tsiaj tu txhuv los tu tau tsiaj tau txhuv muag tau nyiaj tau txiaj. Tus mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci los tau txuj tau ci coj los pab yus tsev neeg ces thiaj huaj vam muaj kev noj kev haus. Thaum kawg tub ntsuag lawv tsev neeg zoo tshaj li txiv zos lawv tsev, ces lawv mam li saib, Ub, cas niag ntxhais niag vauv no txom nyem ua luaj cas zaum no yuav muaj vaj tse ntsa iab, tej me tub me nyuam tus twg los txawj tus twg los ntse. Peb cov niag cas tsis txawj tsis ntse, Ces yog li ntawm ntawd tseem niaj hnub sib cav sib ceg thiab, koj ntxub kuv kuv ntxub koj thiab. Ces yog li ntawm ntawd lawv lub neej thiaj zoo, thiaj muab lawv zaj dab neeg no ib tug qhia dhau ib tug, ib tug tham dhau ib tug. Ces ntev ntev niaj ntau xyoo los no thiaj muab sau ua dab neeg los txog rau niaj hnub kuv tham rau nej no. Mas yog li ntawd txoj kev zoo ntawm yim neeg, nej ua zoo muab xav ib tsoom tub tsoom ntxhais. Yog tsev neeg twg sib sib ceg sib sib ntaus, koj ntse koj mus khwv tau ces tsuav koj plab tsau xwb, kuv ntse kuv mus khwv tau tsuav kuv plab tsau xwb. Kuv mus nyob los hauv vaj hauv tsev los kuv tsis pab, cov mus khwv lawm los kuv tsis pab tu vaj tu tsev li, los txog vaj tse sw tsawm xwb. Hais ces sib ceg xwb. Kuv nyas nrhw koj muaj ib qho nyiaj los ib qho khoom tsim nuj nyob qhov twg mas peb twb yog ib tse xwb los kuv yeej tseem yuav mus lauj tseem yuav mus nyiag xwb. Yog li yus tsev neeg puas vam meej? Qhov no yog ib qho kev kawm zoo kawg kuv tseem kawm lawm ib tsoom tub tsoom ntxhais. Ho yog koj hais lus zoo koj xav hais tias yog koj mus xyuas ib tug neeg twg, es yog koj mus txog nraum zoov koj hnov lawv sib ceg lawv sib ntaus quaj ntsuag kees, koj puas mus hauv lawv tsev na? Txawm yog koj niam koj txiv los koj yeej tsis mus, koj neej koj tsav los koj tsis mus, koj kwv koj tij los koj yeej tsis mus, koj tub koj nyab los koj yeej tsis mus. Tiam sis yog sawv daws hais zoo zoo, muaj dab tsi hu zoo zoo, me me xwb los tuaj peb noj mas, noj tsuag tsuag nej mam mus. Yog zoo li no koj thiaj xav mus, yus ua neej thiaj nce qeb. Yog li ntawm ntawd txoj kev zoo thiab peb nqe lus li zaj laug tsev neeg hais no, kuv muab rau ncoo siab siab xav lawm. Yog hais tias peb tsev neeg, peb ua tau li no, zoo li ib tsev neeg, kuv hais kuv tsev xwb, kuv yog tus txiv tsev, kuv txawm ruam los kuv lub dag lub zog, kuv tsis khuv xim. Kuv yuav tau mus khwv coj los them nuj them nqe, them tej nqe vaj nqe tsev nqe dej nqe taws, es kom peb muaj lub vaj lub tsev nyob li lwm leej lwm tus. Nej cov mus kawm ntaub kawm ntawv rau rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm tag lawm nej mam los txhawb khwv pab kuv thiab, peb ua tau li cas ua li ntawd. Cov ruam ruam nyob hauv tsev muaj mob ua tsis tau los tu tau lub vaj lub tsev li cas nej pab peb tu thiab, rau qhov peb mus hauj lwm, ntuj kaj tsis tau kaj peb twb mus lawm, ntuj tsaus ib chim peb mam los. Kuv mus kiab mus khw, kuv mus noj ib qho tom kiab khw lawm los kuv yuav yuav ib qho nqa los rau kuv tsev neeg hauv tsev noj. Qhov no peb thiaj muaj kev sib hlub, lub neej thiaj tawg paj txi txiv. Kuv tsis khuv los qee nej ib rab koob los ib tsom xov, yog yam twg kuv tsis muaj, kuv tsa ncauj tsa lus los hais dawb paug, nej muab kuv mam yuav, nej tsis muab los kuv tsis tu siab. Tiam sis yog thaum peb muaj kev sib hlub lawm ces yeej muab xwb xwb li na ib tsoom tub tsoom ntxhais. Mas yog li ntawd qhov no nej yuav tau kawm na, zaj laug tsev neeg kawm li no. Tub ntsuag mus kawm tau li no los tub ntsuag lub neej twb tawg paj txi txiv. Yog peb kawm thiab peb lub yuav tsum tawg paj txi txiv. Thaum tsis muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev sib pab sib txhawb, tsis muaj kev sib nyiag, tsis muaj kev koj dag kuv kuv dag koj. Qhov dag yog dag li cas? Kuv hais tias kuv mus ua hauj lwm tiam sis kuv mus ib qho lawm. Koj hais tias koj mus kawm ntawv tiam sis koj tsis tshwm pem tsev kawm ntawv. Qhov no yog qhov dag ntag. Yog li ntawm ntawd peb txhob xyaum dag li no lawm na. Yog li ntawd kuv xav hais tias zaj dab neeg no yuav muaj txiaj ntsig rau nej, tsis muaj ntau los yuav muaj me. Yog li ntawm ntawd ua tsaug rau ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom mloog thiab kuv cov me tub me nyuam los kuj yog, cov kwv tij los kuj yog, thiab nej ib tsoom mloog thoob qab ntuj khaws mus ua kev kawm, xyaum hais lus zoo kom peb lub neej tawg paj txi txiv, xav tau yam twg kom tau yam ntawd, ntshaw yam twg khwv kom muaj, kawm txawj kawm ntse kawm kom tau, kom peb lub neej zoo li lub hnub, nruab hnub muaj lub hnub ci, tsaus ntuj muaj lub hli ntsa. Peb mus txoj kev twg kom tshav ntuj nrig ib tsoom tub tsoom ntxhais, peb sib ntsib dua, es ua tsaug.